Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Ass-a d Remḍan. Ssarameɣ kul aseggas ad ɣ-d-yaf bxir. Remḍan ass-a d amerbeḥ fell-awen. Ncallah kul aseggas ad tuẓumem di liser d talwit. Wwiɣ-awen-d ass-agi dyul lburak s tasa uyaziḍ, yakk cwiṭuḥ uyaziḍ. Ad wen-d-mleɣ isufar ad d-theggim, ad teḥwiǧem daki. Ddmeɣ-d nekk daki 200 gram uyaziḍ, 200 gram n tasa uyaziḍ. Ssardeɣ-tt mliḥ, serseɣ-tt cwiṭ di lemleḥ yakk cwiṭ n lxel, i wakken ad s-ikkes yakk les produits chimiques i la itett uyaziḍ. Ssardeɣ-tt mliḥ mliḥ, même ayaziḍ-agi. Ad teḥwiǧem daki tibṣelt, daki lɛaqaqra teḥwiǧem, ixef n tejɣelt, ifelfel aberkan, wayeḍ n lkemmun, le gingembre, yakk lkurkuma, yakk d lemleḥ, yakk d tejɣelt n ticcert n lkesber. Win ur nexdim ara ticcert-agi, ad wen-serseɣ le lien-ines ddaw la vidéo. Ma ulac, win ur tt-nesɛi ara, ad irappi snat neɣ tlata n tfednin. Voilà. Curcuma-yaki, yakk d gingembre, d ifelfel aberkan, am qqaren ma mlilen, ma ten-tessewweḍ kif kif, teqliḍ-ten kif kif, lehhu i wacu yelhan mliḥ mliḥ i l'arthrose i yexsan, surtout ma yili la qerḥen, qqaren tlata-yaki les épices, ma mlilen ad wwen kif kif, ccɣel un pansement sufella n yiɣes, i wakken ur ken-iqerreḥ ara, yelha mliḥ. Nekk ad ten-ssexdameɣ yakk deg usewwi-nni-inu. Bon, tura ad bduɣ ad gezmeɣ ayaziḍ-agi, ad t-id-gezmeɣ. Anda kisaɣ apaki n dyul, melba i d-uɣeɣ. Ad gezmeɣ tasa-yaki en petits morceaux. Ama d tasa, ama d ayaziḍ, tura ad ten-id-gezmeɣ i morceaux imecṭuḥen. Ad d-uqmeɣ daki s tmeqlit azal n tlata n tjeɣlin n zzit. Ad s-ḍeggreɣ tibṣelt. Tura mi sellawet akka tebṣelt, teqli cwiṭ. Ad s-d-smireɣ ayaziḍ-nni. Tasa mačči tura, parce que teshel i tiwwit. Zwireɣ deg uyaziḍ. Ad t-ǧǧeɣ ad yeqli cwiṭ. Rniɣ-as ticcert, yakk lemleḥ, les épices. Ṭṭan cwiṭ. Ad d-rnuɣ tura tasa. Atan gezmeɣ daɣ daki 100 grammes uzemmur. Ad d-rnuɣ ciṭuḥ n lmeɛdnus. Ad t-ǧǧeɣ ad yetxetx cwiya, mbeɛd ad ssenseɣ fell-as. Atan tura ččureɣ-tent. Rriɣ-d zzit ad teḥmu. Win i yebɣan ad s-irappi afermaǧ sufella n tasa-nni akked uyaziḍ, la farce. Ssardeɣ-ten akka. Atan tura kkseɣ-tent-id yakk. Awen-d-bḍuɣ yiwet. Ad twalim zdaxel. Atan. Uqmeɣ-as cwiya au fromage. C'est pas obligatoire afermaj. Ayen i wen-yehwan uqmet-as. Tura atan yewjed-d tura lburak s les abats, s tasa, yakk d uyaziḍ. Ssarameɣ ad tɛerḍem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi j'aime, serset-iyi les commentaires. S tezmert imensi-nwen, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.